puno mi znači ovo svetište i sve vezano uz to, jer je ovo moja stara župa di sam se krstila, vjenčala i dicu krstila. Sad živim godinama u Zagrebu, ali uvijek me preplave ovdje osjećaj i molim se za bolesnike, za potrebite, za začeće djece, parovima koji su nesretni i tako. Recite mi, jel se poštuje tradicija kao nekad? Što mislite? A slušajte, je. Mi opet se okupljamo obiteljski za stolom, sad doma, lipi svečani ručak i pozove se nešto rodbine i tako. Blagdan Velike Gospe, jedan od onih koje vjernici najdublje proživljavaju tijekom godine, u Splitu se tradicionalno obilježava hodočašćem prema svetištu Gospe od Poišana. Od ranih jutarnjih sati, mladi, stari, zdravi i bolesni, ljudi koji traže utjehu i oni koji je donose idu u susret majci koja nikad ne zatvara vrata. Majci koja odgovara prisutnošću, mirom i nadom. Procesija od katedrale Svetog Duje do Gospe od Poišana pretvara se u rijeku duhovne snage, a atmosfera postaje nestvarna, sveta, tiha i puna emocija koje nadilaze riječi. Ja vam pravo kažem, evo sva se jezim. Puno mi znači kroz moj život. I baš da sam ovo za poklon dobila, sad mi je rekla sestra, niko nije tražio, stajala na kruvima. Vi tražite, evo vam kažem. Evo, je li ovo čudo? Hvala vam, ostrice. Znači mi sve. Evo, imam čak i njen lik koji sam pronašla ovdje u okruženju crkve, tako da mi to puno znači i znam da me Gospa uvijek spašava i voli u svemu. A recite nam, vjerujete li da mladi poštuju tradiciju kao što je to nekad bilo? Pa vjerujem da se sad neki novi val budi. Dakle, pokazuju to i ove puste kako bi rekla, hodočašća, tako je, i vidi se da je to iskreno. Znači onaj ko ide, stvarno ide iskreno, jer kad pogledate recimo same te noge koje su bose i na njima ništa ne ostaje, to je toliko predivno. Pa od još vremena moje pokojne bake to je bio veliki blagdan, jer najsvetija žena je bila Gospe. I od davnina se štuje njezina svetost, njezina pomoć, a ja vjerujem da i Sinjani se sjete onog vremena kad ih je duga molitva Gospi posvećena spasila od Turaka. Meni znači puno. Ja vjerujem da je Gospe postojala, osobno sam i majka. I kad god mi nešto bude teško i kažem nekad u sebi, nekad glasno, Gospe moja. Tako da sad dolazeći na ovu misu u 11 sati posvetit ću svoju dušu i svoju obitelj molitvi prema Gospi. A nisam vam baš u snazi da odem u svetište Gospe Sinjske i onda Gospe od Poišana, to je za Split i okolicu jedan veliki događaj, veliko duhovno punjenje. A drago mi je bilo usput kad sam prolazila i vidite ovako mladost, i obitelj naravno, jer znate što, neki su to u ona vremena smatrali da je to samo obaveza nekima starijih, baka, majki, a ja vidim da se to prenosi na mladost. Pa meni je to najveći blagdan nakon Uskrsa i Božića. Uznesenje Marino na nebo. Jel stalno dolazite ovdje? Pa iskreno ne, rodan sam iz Zagvozda, tamo sam svaku skoro godinu, ali kad sam u Splitu, evo drugi put sam tu. Što mislite, poštuje li se tradicija kao nekad? Pa vjerujem da da. Mislim da se ponovo vraća, ako je bilo malo zanemareno, sve više i više. Pa, naravno, osim što je blagdan, to je i naša zaštitnica i tako, na jednoj duhovnoj razini. Je li sudjelujete u procesiji? Pa, malo kasnimo, pa vidit ćemo. Nadam se dođu. Poštuje li se tradicija kao nekad, što mislite? Pa je, evo, iznenadilo me, recimo, vidio sam usput kako smo nedavno preselili na Klis. Mnogo mladih prošlog tjedna je bilo
na tom putu za Sinj, a evo i ovo sinoć, jel? Tako da ne da ima nade, nego je, mislim, to već poprilično uvriježeno. Ja sam inače ovdje Župljanka i onda sam svake nedjelje tu. I sad je bila 19, bila sam često tu. A inače sam Sinjkinja i gori mi je žašta nisam jer gori opet isto predivno. A recite nam, je li vjerujete da se tradicija poštuje kao nekad? Pa je, mislim, ko to hoće i ko mu je u srcu, vjerujem da to stalno ide tako. Mi smo iz Župe Garčin, Slavonskog Broda, i hodočastimo Gospi Grabovačkoj svake godine i ovaj 15.8. je za nas jako nam puno znači. Da. A recite nam, poštuju li mladi običaje kao što je to nekad bilo? Pa procesiju još uvijek imamo tamo kod nas, 5 km se ide gore u brdo i tako da jako lijepo imaju mladi, evo kao što vidite uvijek su s nama tu i ministriraju i tako to sve. Pa znači mi veća bliskost s Gospom preko koje se preporučamo njezinom Sinu Isusu da nam usliši naše molitve. Recite nam, vjerujete li da mladi poštuju tradiciju i običaje kao nekad? Nedovoljno, ali im treba neka snaga sa strane da ih ojača, oni su spremni, imaju otvoreno srce. Pa smatram da se tradicija i dalje poštuje, kao i nekada. Mladi se zabavljaju, mi stariji mislimo kao neće ništa biti od njih, propašće i vjera će propast, tako i moj otac misli, ja. Neće ništa propast, nek malo idu i na ultru, nek idu u crkvu i vjera ide dalje, ne? Kad se procesija vrati u tišinu svetišta, ostaje osjećaj mira, snage i zajedništva. Velika Gospa na Poišanu nije samo vjerski događaj, ona je živa veza između sadašnjosti i prošlosti koju svaka generacija iznova prenosi.